Сиратта хат юлдарын тыңлау өсөн Нуриман районы Итке Исай авылында тыуып үтүүчү Гүлсинә Зөфәр кызы Хәмзина Ифәнгужинаны сакырабыз. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙ, нәнәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ. 1956 йылдың 21 майында ағастар япраҡ ярған, ҡояш яһанды йылытҡан, йөрәктә дәрт уянған миҙгилдә Нуриман районы Итке Исай ауылында ишле ғаиләлә 5-нсе булып донъяға ауаз һала. Гөлсинә Зөфәр кызы иң кесеһе һәм иң иркәһе булып үҫә. Апай-ағайҙарының, әсәй-атаһының наҙына, иғтибарына төрөнөп кенә буй еткерә. Күңелдәр моң-наҙ менән тулған мәлдә яҙғы таң елдәре һандуғас ере менән яҙмыш һиңә бары изгелекле, игелекле яҙҙар ғына бүләк итһен. Бәхетең мул, саф булһын, гел йылмайып йәшә тип яҙа яҡындары. Һөйөклө кешебеҙ мәктәпте тамамлағандан һуң Өфөләге училищеларҙың береһендә һөнәр үҙләштерә. Ҡулына диплом алғас, баш ҡалалағы матурҙар эшләү берекмәһендә хеҙмәт юлын башлай. Тормош юлын атайыбыҙ Тимерхан Рәжәп улы менән бәйләй. Беҙгә 2 ҡыҙына матур тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығырға ярҙам иттеләр. Хәҙер инде һәр беребеҙҙең үҙ ғаиләһе. Әсәйем менән атайым бәхетле олатай өләсәй ҙә. Йәнсәрҙәрен дә тәрбиәләшергә ярҙам итә улар. Гөлсинә Зөфәр ҡыҙы Өфө матурҙар эшләү берекмәһендә 40 йылдан ашыу тир түкте. Намыҫлы хеҙмәте өсөн бик күп маҡтау ҡағыҙҙары, грамоталар менән дә бүләкләнде. Хеҙмәт ветераны тигән маҡтаулы исеме лә бар. Үҙен хеҙмәттәштәре лә гел ихтирам итеп, яратып торҙолар. Атайыбыҙ Тимерхан Рәжәп улы менән 39 йыл бергә татыу ғүмер итәләр. Беҙгә матур бала саҡ бүләк иткәндәре өсөн уларға ҙур рәхмәтлебеҙ. Ҡәҙерләребеҙ хаҡлы ялға сыҡҡас, әсәйебеҙҙең тыуған ауылына күсеп ҡайттылар. Ҙур, күркәм йорт һалып сыҡты улар. Хәҙер ял байрамдар һайын күмәкләшеп атай нигеҙенә йыйылабыҙ. Әсәйебеҙ аш-һыуға, ҡул эштәренә лә ифрат оҫта кеше. Алтын ҡуллы ул. Сәскә гөлдәр үҫтәргә лә бик әүәҫ. Ҡышын тәҙрә төптәре, йәйен баҡсаһы аллы-гөллө төрлө сәскәләрҙән балҡып тора. Яҙ башланыу менән баҡса эшенә тотона. Иғтибарлы, ихлас күңелле, хәстәрлекле тормош иптәше, әсәй һәм өләсәй. Балаһы 2 йәнсәре өсөн бар күңелен биреп өҙөлөп тора ул. Һөйөклө тормош иптәшем, әсәй, өләсәй тип өндәшә яҡындары Гөлсинә Зөфәр ҡыҙына. Ихлас күңелдән 65 йәшлек күркәм юбилейың менән ҡотлайбыҙ. Аяҙ күк йөҙө, муйыл сәскәһеләй аҡ бәхеттәр, ҡоростай сәләмәтлек, ҡояштай оҙон ғүмер, сикһеҙ шатлыҡтар теләйбеҙ. Сабыр холҡлы, мәрхәмәтле, ярҙамсыл, ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле кеше һин беҙҙең өсөн. Киләсәктә лә киң күңелле, асыҡ йөҙлө, оло йөрәкле булып ҡал. Алдағы көндәреңдә лә сәләмәтлек менән ғүмер итергә, беҙҙең шатлыҡтарға һөйөнөп йәшәргә яҙһын. Һин бит беҙгә һәр саҡ иң ныҡ терәк, тормош һынауҙары алдында. Иҫән-имен оҙаҡ йәшә әсәй, байрамдарың булһын тағында. Ғәҙел дә һин, мәрхәмәтле лә, һинең менән беҙгә бик рәхәт. Әсәй, барһы өсөн һиңә әйтеп бөтөргөһөҙ ҙур рәхмәт. Сәләмәтлек ташламаһын һине, һәр бер көнөң үтһен шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын ине ҡартлыҡта тип барлыҡ яҡындарығыҙ, туғандарығыҙ исеменән һеҙҙе тормош иптәшегеҙ Тимерхан Рәжәп улы, ҡыҙҙарығыҙ Гөлназ, Айгөл, кейәүҙәрегеҙ Венер, Эдуард, йәнсәрҙәрегеҙ Камила, Эмилия, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарығыҙ Эльвира һәм Владимир Титовтар, Лениза һәм Валерик Насретдиновтар ҡотлай. Хөрмәтле Гөлсинә Зөфәр ҡыҙы Иҫәнгужина, ғәзиз кешеләрегеҙҙең ҡотлау сәләмдәренә беҙҙең ижади төркөм дә ҡушыла. Байрамығыҙ мүбәрәк үтһен. Хәҙер тапшырыласаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Ихлас күңелдән ҡабул итегеҙ. Биргәнһең һин миңә ул нурын таңдарҙың, йыйғаның һин миңә бар гөлөн даланың. Биргәнһең ҡанаттар талпыныр сағында, балалыҡ рәхмәтем йырымда сағыла. Ҡәҙерләп үҫтергән күҙеңдән таныйым.
Быларға бәрібір негені берейім, бірден бір бөлегім, тұғыры жүрегім, ите көр қанағат, риза болушыға, өзіңе аталған, ерімді қошып ал. Қадірлеп өстірген мен сенің емешің, қояның келіп бақса назлы ел хулышың. Енді бұйет әмді мен ең особымын, көңілің назарын көзіңден таныйым. Енді бұйет әмді мен ең особымын, көңілің назарын көзіңден таныйым. Burası min eseyim altınım, yine tipivlenim dünyanın asılın, ay menen kıyaştı